bagi anak cenik puniki kelas 1 SD, sumangdané kerauhan niki ulen-ulen. Kami sampun kajantos antuk taman ibu kami. Malih pisan niki anak alit SD kelas 1. Ratu Idani niki anak alit. Mangda Satu jagat nurutin sing saling. Tutupan. Kena, kena. seger ri ati sira duaning. Oh, tinianku mangké bibraya. Apa tek? Yén sira yang yanging lingga buana. Lemakaken kasidan pebareng asadu ajeng dening Siriang Sapu Jagat. Oh, Sang Tabik Singgih. Oh, kulun yang yang lingga buana kinganike. Iya, iya, Siriang Sapu Jagat. Oh, pendek dening leluhur kai mangki. Lakin hati-hati. Mudun, mudun kinganike. Iya. Gauri namastu, namastu. Oh, semua kedip. Oh, semua kedip. Aduh. Wonten biji. Wonten biji sirah. Yang, yang, iya, wonten tanah padi. Upaya kebetulan nampak anak. Wonten temen sira Hyang Lingga Buana. Wipraya napak kadang sini. Mapan anu sira Hyang Sapuh Jagat. Wong ajak-ajak dewasa sami. Sira Hyang Nandayana. Wah, sampun jagat pinanggir. Oh, kadian paran degita lauk-lauk. Menawa ikan asri karya. Enak pada waris anu kanak. Urimus, urimus ujang Hyang Lingga Buana. Usir yang sapu jagat wipraya gampang kumatur. Oh, sang, wah, kena pun sini. Hyang sapu jagat. Iya Tuhan, pangubah yogan Hyang Lingga Buana. Open kanu kopiyo pada. Katibu dini kanan jagat raya. Otinian mangki bebraya. Omintesi baru nugraha dening ira. Lama kanu kasih taliane. Sumiu kanan petang jana. Amawi kasmana. Amawi ala berwatan kanan. Samang kanu, samang kanu yakin. Uli wosang raka sojan nira sira yang saputra. Hyang, Hyang, sapu jagat pingan iki. Ayu, kita manas kapel. Mapanana malu petako mai kena jagat. Ana gerbong kremano. Ngatan anu aneh. Wah, wong aden sira sang petak janu kabehan. Sira sang petak janu malupeng mereka dak widi. Malupeng mereka dak sekadil. Oh, iya nimitan nyaman. Watekin gereng merana. Panglungsuk marikanang jagat. Ayo, kalian saturan tinggal iki. Mongke kang kadiang barang, kang kadiang barang ya tu. Lama kanu kasih kembali kertu mari kanang. Dia. Ira Hyang sapu jagat pingan iki. Ayo, ayo, kita manas. Wah, enak kebayang. Amunakaken sira Hyang Hyang itu. Kadiang padan, mapan sira Hyang Hyang Giri Putri. Wipraya nyapuh kanang malu. Wipraya. Nyomyo kanang buta. Kekadiang padan pingan kekayapan. Wah, enak kepadang. Kepadang. Kanu kaya kaya satu lagi lagi. Lamang di sini. Nyan padu ini sira Hyang Giri Parwati. Kayangan sira hyang-hyangin giri putri pingan. Jaya niki sira Hyang Lingga Buana kalawan sira Nata Hyang Sapa Jagat. Wadian nyang pada pedek daging kelawan ijeng silanika. Enak-enak tebedut, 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 dengan dikira. Ana kuake kanang siti. Wadian geger kanang buana. Wadian lesu kanang. Sira Hyang Giri Putri Natan Ruwani. Iya, iya. Iya, oi, mati. Sapa praptan Sri Hyang Giri Putri Natan Ruwani? Montekaken sepuh praptan. Oh, enak, enak. Yang sampun jagat ingat iki. Oyu kitunan pariyata. Oyunan pariyata sampun mijil makaranti. Rupapan, rupapan, ya, kebekan sira. Yang lumi sampun jagat. Iya, dong, aku dari sapa meja ning iki. Lah, pada sida-sida. Peparang, pegendu rasa dene dina iki. Enak deleng, deleng, deleng sira yang diri putri. Wong kajiang barat, wong kajiang barat. Enak satur kena. Sira yang yang diri putri penganiku. Wantian kabinawi. Bagia. Méh-méh kanang wateké Déwata Nawasanga. Ora tetes katuan pingan. Enak pada kemudian. Kemedun kutudun pinganing kainang pepareng agenungi rasa kayoman. Yon mangkana enak sigra-sigra ikan itu. Sira yang kiri putih berperaya kemedun napak kanang kerti. Sisi kaler margi, duaning semeton dané mangda lancar menika jagi kejuruan. Ayo, yang malih. Terima kasih, Manes, Manes. Wong kadiang paran. Wong kadiang paran kita nginiang siriang nini jeneng. Ena. Ena. Maksud Duragni. Wiprayun mabulu. Oh, iya. Oh, iya. Wah, sira yang yakin kiri putri bukan. Anu kebiah parat. Anu melara maring kandang jagat. Mangké ngulun mageduh. Wipraya, pada kangkiring jang pringanika. Lakamasana sida. Maka sida sap-sap prana kesapohkin. Menawa sapunika sedasa yang, yang. Yus karena dan setiang ing diriku. Ayo kita manas taberian. Jangan den sira yuang kiri putri nyapuh ke kanan jagat bersatu. Nanging sadinan wah makenak peparang olila citir. Wah suci laksana. Angrangsuk nang putari kanang kawisésan tumarihan. Lama keki sida nyumyu wateken buta bukti mertaman jagat baru. Yuan mangkanu kang tadi angkaran. Wah! Wah! Sira yang yangin sapu jagat. Mapan ana pawacanan sira yang yangin. Kakadiang paran kita kaya mangké. Kena, warah kena kawang sira yang. Yang sapu jagat dengan itu. Ayo manas tabel. Sira yang kiri putri misalnya bepraya anyumyu. Panginalakan, pangesang, wateken gering makabehan. Ayo seger yati ingan. Mangké enak-enak kita ngelalaken kanang tamu priwati. Lama kesira yang kiri putri alila cita lawaningan. Wong kadiang parat. Sadina tabrakan. Wah! sesata. Lomakakena sida sigra-sigra kita nyunyuat tekin kutum kabeh anusan. Terima. Enak pada baris. Oh, yan tadi mana dong kapan kita punya? Mana dong ring pingan? Oh, gelombang siwa gedimu. Ring Indra Surya Candra. Sang Hyang Ludra Murti. Sang Hyang Ludra Murti mari kandang lidah. Sang Hyang Tanu Gede Murti mari kandang waktu. Sang Hyang Geni Murti kandang. Sang Hyang Surya Murti mari kandang. Sang Hyang Samuang kadi. Samuang kanda kawisésan sira. Hyang Hyang Lingga Wanda Kaya. Ya. Akulun sira Hyang Hyang Indra Putri. Mapan riwa sang rangsuk ikanang. Wah, menawa-nawa ikanang sing tekan. Manu wangi Sri Hyang Giri Putri ngaten ngandika. Mangkena kadat kawingking. Sira Ramaya kita miparya nglar akan kana kawisésan. Mabener, mabener, mabener. Wantian mawi mawa kawisésan sira Hyang. Wir gumetor kanang pertiwi tala. Katekani ampah téja bayu muang akasih. Wantian mangké ngelar akan kanang kawisésan. Déwata tansah. Swakara keni mulu biang kecilaran. Hyang Geni Pertiwi ngandika. Lungguh lungguh marikanang lapakan pati. Hyang Hyang Pager. Lungguh marikanang. Gitu ya, Bapak. Lungguh marikanang socan. Sira Sang Hyang Bebet lungguh marikanang pusat. Sang Hyang Bebet. Mati. Lungguh marikanang. Sang Hyang Geni Wisésa ngarikanang pangakimutan. Nyungsangaken kanang pateh. Menadya mangkana nyungsang ratan wali. Sang Hyang Geni Agung Waluh ngarikanang panganten. Rumesat kanang antariksa. Om apa, apa? Pangesem wonten ing pada makabeh ngaran kinang. Sané angawé ulara. Sané angawé kanemuan. Liwus mangkat. Okian kumangke ada tali. Alila cita. Lawan Sri Hyang Tri Putri. Wong kadiang kanan. Nuh. Enak amat boleh. Bener, bener, luir soja Sri Hyang Hyang sampun jagat Sri Hyang. Wah, ya, mengada. Enak, enak. Raya nyunyung watek buta begitu satu. Ring pecalang, ring posko pecalang sareng istri dané. Ketujuh, ring Nyoman Sudaya, Putu Tristan, yang sampun kedua, ring istri dané, ring posko pecalang. Terus sampun. Aduh, keperluan oleh Nyoman Sudaya, Putu Tristan. Pemala pemali. Lihat sedaya. Ring main kepentingan. Leh! Wonten pemilih kageseng-kageseng jati. Itu marganan pasti. Enak pamulih yang kita. Ayo kita anggawe uwara mertanan jagat mriki. Mulih. Itu marganan utari. Riak mayan. Riak mayan. Pamulih. Ayo kita anggawe uwara. Angrukeda kanang jagat Bali. Dasa buta, panca buta, dasa buta, panca buta. Enak pada nyonyoingan. Mau kenikah sang petani dengan kayu. Ya, ya. Ayo ngawi ular. Terus makan. Waktu niat aluh mari kanang kelakuan. Ya, ya. Yang sapa layak banget mimpi tadi. Mungkin ada luhur. Aksi sembah bakti kanang manusia di pusat. Enak tadi gua di sini. Lemas. Sira yang sampun jagat.